kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda 50 pesos mo dita, baldo lakay. Anwam ti 50 pesos, Paulita. Inayon ko iti plite, tagpasintruak. Mapan ko alaan ti pau iti anak ta a professional. Ada nag-textin ka. Adda ay manungaminan ti plite ita. Ngiminan samag, tangimina mo ti kruda. 45 pesos ta. Ngumno kayat mo anayunan, 65 pesos ti itid mo. Day talatan 65 pesos. Kasi dagiti drivers nga apektado. Madalakit ti kwartam, apay kit dinasaan. Tulong mo mutin kadakwada. Ay nawaw, siyempre mat. Nasaya at day tabakat. Agtitinulong tayo ita apanawan ti krisis. Nayunam nga raw to'y 15 pesos ka. Adda kwarta iti bulsa tinangisit a jacket ko. Mga lakalatan dita. So flame, chess ka ading ko. Agyamanak man ang melody. Apay ngamin nga alaon pay laang ti suplim a 5 pesos. Ha? Amoyo ang imina ti krudaw. Di kay pay makariknamag. Ay, kuwang amin na Paulita. Tilaang bagiyog ti pampanunutin yaw. Amoyo nga apektado dagiti driver nga paspasada. Ay nawaw, saan kumamot akas ta ti panagsasauyo iti ubing na Paulita? Estudyante pay laang ni Cheska. Nagatad ti 5 pesos iti kaskin kwa na a working student. May saka meloday. Kanunungam ngamin ti arami da kasta. Tinapatag kat binayadan na ti husto aplete na nana. Ayaw na yan ti kasta kapanunutan ti tao. Bastos da dya ang meloday. Ay nawaw, anya ti basol ni Melody king kaaya. Nagturod asumungsong ba't da dya babae. Awan respeto na iti bakit akas kanya. Amangan ba't no si kangamin ti kamali? Anya kumangay ti kamali iti insawang ko. Pudno mag akaasi dagiti drivers ita. Saan adakas nunay nayunan tayo ti itid tayo apamasahe. Ang damot puntong bakit? Adamat nga men. Angam no saan da kabailan ti mangtad iti sobra, saan mo ida apilitan? Tinapatag kat bayadan da iti husto ti plate da. Ay talaga laeng ama naging bubukod dagita at tao. Tilaeng bagida ti pampanunutan da. Ay nawaw. Kontrabida day di abakit. Sino abakan? Day di anana Paulita Anyat na pasama kaya? Imbabain nakit din ni Cheska itay. Ay nawaw, anyat gapo na ayin babain na jay ubing. Wen ata inala ni Cheska ti 5 pesos a suplina. Day talaan. Amuyo ang imina ti krudo, di kayo pa'y makariknamat kung kunanakit di iti jeep itay. Uray lang napabainan ti ubing. No binayadan mo ni Cheska ti plate na, awan dakis na dita. Saan mo't anasken amang tin iti sobra no talagang awan. Iso asa anak a nakapagtepal itay kat nasungbatak kit din day di abakit. Husto lang tinaramin mo bakit? Kaasimot di ubing ang maibabay. Saan nga agpampanunot day di abakit lakay? Adda akon man ang melody. Agtugaw kapay Cheska ading ko, agkapi kapay. Madamdaman ton manang. Nabsugak pay laang. Ay nawaw, sigurado ka kade. Un manang. Nanganak sakbay nga imayak. Anya nga minan ti patrabahong kanyak manang. Tulungan nak nga agdalos ading ko. Adda mausar atols manang. Adamat kit de. O sige, irwar mo nga rudan. Tarugyakon ti agdalos manang melody. Ay nawaw, aginana ka pay Di ka agapura, tanasapa kamat nga imay.
Tidamag ko kat estudyante ka no ti pinagsasawam idi na minsan. Isu ang nagapa kayo kin ni Melody, bakit? Wan, ni Cheska. Estudyante mo't gayam nga main. Amangan no talaga nga awan kwartana. Isu nga inala na latan ti 5 pisos a suplina. Para 5 pesos lang. Nukas ken Cheska, a working student. Napatag ti 5 pesos, bakit? Manuma lang daya tulong na kadagiti drivers nga eh. Amin tayo kat apektado. Apay ay apagpupudutam ti padam a pasahero. Ibagbagak lang tipod no. Anya ko maita no estudyante ni Cheska. Ay nawaw, kasla di mo ammo ti pagdaldalanan ti may sa working student. No sika kat kabailam ti mangtid iti sobra, mangtid kalata bakit? San amasapol nga ibabain mo ti pada matao? Ay, diyan mo kada kayaw. Concern ka, karagiti drivers. Ngam one-sided ka mat. Di mo makita ti rigat na kiti commuters, amarigrigatan mat iti biyag ka. Agrubuata kon Melody bakit? Agpasada ka kadi itaro nel lakay? Wen, isupay no da mapasada. Kita am ti singsingiram aplete Wen, bakit? Amok dayta. No estudyante nga kan kadagiti kalugaran tayo amarigrigat. Ay kat itid ko ti suplida, bakit? Singirik ti husto lang nga plete. Very good, lakay. Di bale, tadalat tamod dagiti pasahero amang itid iti-tape, bakit? When give and take ako nada. Tinapatag kat binayadan dati husto aplete. No adda ti pasobra ay kat pagyamanan tayo Apay ngamin nga itid mo ti supply, Ronel. Wen ata ka asimot lang dagiti pasahero na napaulita. Ay nawaw, ngimi na lang nga rodan ti krudo. Kasta talaga na. Give and take. Adda dagiti pasahero sobra itid da plete. Kasjay, ti may parbeng. Adda mo dagiti pasahero nga eksakto lang ti itid da plete. Ngam mawata, nang runa dagiti estudyante kan dagiti pada amarigriga. Ayawan, ano kasta? Apay adi mo aramiden ti kas iti aramiden ti padam a drivers. 65 pesos mag ti singiram. Nana, voluntary day jay. Sa bagay, adakan ka na ita. Saan mo't asyak ti malugay no bilang man? Agkapi-kapay aro nel lakay. Agyaman aklaunay bakit? Kat kumusta mat ti panagpasadam? Kasi ta po. Adalat tamot na urno nga baset, bakit? Nasaya at ano kasta? Isupay agastusan tayo. Wen bakit? Nang runakit adda dagiti pasaheros asobra ti inted da bayad. Nasaya at kangamin a tao. Iso ama asyan damat kang ka. Sigo din day ta bakit? Iso ano agpasada ka? Di ka agung unget lakay. Di mo ung tandagi ti pasaheros mo. No napudot ti ulom, di mo ipakita kadakwada. Tano kasta ti aramidem, imbes amang tedda iti sobra kang ka, ang mga numadismayada. Pudno launay day ta bakit? Oresyak mo ta. Maayatanak amang ted iti sobra no naanos ka na sing puti driver. Ngam no agong unget. Di ta amon. Adda ka numanan imbabain mo a pasahero itay. Tol-tolongak lang dagiti drivers tayo. Kontrabida ka ba't? Nalalaing ka pa yung nagiti driver. Mabain la amang ibaga dagi jay lakay. Iso asya kun ti mga aramid para kadakwada. Talaga ka di adi mo matipwelang tingiwat mo. Kaya't mun sa ti matibab Na, tunggal at damadamag mo, guraan nakakasta. Wan tanakababain. Sika ka na yung ti pagsasaritaan dagiti kalugaran. Anya ko matibibiyang ko kadagita at tao. Panunutan nga dalat na dagiti drivers ang makaawat iti sitwasyon dagiti pasaheros na. Saan da daw dawatan ti tulong mo? Isu adi ka agbalin akong trabida kunak na Nabasak ti pus mo iti Facebook bakit? Bayam, tapno basaan dagiti masaknan. Amoklatan ani nana paulita ti patamaan bakit? Ni Nana Paulita kan dagiti pada na akontrabida asaan ang makaawawat. Hay, na yan ayat ti kastoy ang mapaspasama. Wen nga rod, karkaro aro migrigat ti biag dito'y Pinas, na imbag kumamat no saan akasta ti aramiden dagiti kalugaran tayo. Nung naturad da, dagiti masiknan ko mati kasarita da. Ay, pudno launay.
Saan kumaadag iti marigrigat apada da commuters titirtiraan da. Ngimmi na ti krudo. Iso nga agaapa mo ten dagiti tattao. Barking at the wrong tree da pa yan no daduma bakal. Si kamot gayam day tarosa. Wan, adala na patag ngayon lakad ka. Apa di ka pa laglugan? Urayak ti sumaron no abiyahe. Mabuting kakadikin bakit ko? Ay nawaw, saan mo't Apay kumangay nga agbutengak. Un ata mahilig amang ibabayin itipada na pasahero. Diyak kayat ti apa kabsat. Isu asa anak latan nga agsasaaw. Aglugan ka kidin. Siya akong timang bayad iti pletem. Saanan kabsat? Nakababain mo't kada kayaw. Umay ka kidin. Di ka matanakan tadaak. Niyakan bantayak ni bakit ko. Tapnosan akong conformity sa usawang na. Ha! Nene, apay anapudot ti ulom. Tiko nam kaday katjak nakita ti naramid mo, Ne, anya ti kayat mo asawan ba? Ay napaw, agin di amo ka pa'y lang dita. No ni Rosa ti makagapo, di ka kadi maasyan kadakwada. Ay awan bibiyang ko kadakwada. Maasyan ka kadagiti drivers, ngam di ka maasyan kadagiti kalugaran tayo o marigrigat. Anya klase ti kapanunutan dayta? Agpudno ka man kanyak, baldaw. Korso nadam ka di day arosak, Ay nawa, di mo man ikan iti dakas akay papananti panang tulong ko iti sa bali at tao. Imbes asumanao ka dita, tulungam kit di da. Mabit man lang meluday. Anay ko! Apay nga iguyo di ti puok ko nga eh. Ha! Nabasak timpos mo iti Facebook. Siya ka di ti patpatamaam, Ay nawaw, ada kada kayo anana. Da kayo matlaang ti makasungbat iti saludsudyo. Tanya ti kayat mo asaway na. No napasagidan kayo, talaga apara kada kayo ti post ko nana. Bastos ka. Awan respetong iti bakit akas kanya. Amo yun no anya ti inararamid yun nana. Manon akalugaran tayo ti imbabain nyo. Gapulang ta saan da akabaalan ti mangted iti sobra aplete. Ayag sardeng ka man. Amo yun no anya ti kasayaatan nga aramidin nyo nana. Saan ang masapul nga ibabain nyo dagiti pasahero nga eksakto aplete laang ti kabaalan da nga ited. Naa. No da kayo kat kabaalan nyo ti mangted iti sobra, aramidin nyo lata. Ngam di yo pilitan dagiti talagang awanan nana. Bayad ka. Urayin nyo ti supliyo, nana. Ay saan nun? Kukwa mo. Ha? Kukwa mo. Ngambag-bagam ni bakit mo. Ibagam asaan asumanao. Nung nagtao di ti puso yo ti sobrang itidyo kanya. Awadag, nana. Yung no saan, isublik ti supliyo. Kukwa mo kuna lang arudan. Di ka makaaw-awat mo. Sa dino ti Papa Nam Rosa, Iti ayan ni Madam Olivia. Mapanak man manan makitagad. kitain nyo no aglugan kayo iti tricycle. Ha? Ay nawaw, di mo ka di maawatan timbaga. Apay aya? No agpliti kayo, mangted kayo iti sobra, tapno saan asumado dagiti drivers. Agbaybaya dakmet kat iti husto aplete. Wen, ngem awan mo ti pasobra na. Amoyo lang aruden ang imina ti krudo. Kasanaw, no awan agbiyahe gapo iti kinakuripot yaw. Ay na, saan kami ako ripot? Kan uray marigrigat kami laang. Baybayadan mi met ti husto aplete. Tadi mi met kayat amalugay dagiti drivers. Dayta akapanunutan nyo ti kagurgurak launay. Naa, no agsasao ka kat kasla nalalaing ka pa ingam dagiti drivers nga agpaspasada. Anya timbagam, ulit man. Imbaga na day takada kayo na Rosa? Well, nakaw. Talaga mo't day di abakit. Ay, jakman amaw nakaw. Nagrigat lakit din ti biyag ti kaskada kami amarigrigat. Baybayadan nyo mat siguro ti husto aplete yun nana. Wan, ngam tila ang sakto aplete ti itad ko. Saan akon amang tad ititip taawan mo nga raud. Day tati saan amaawatan ni Nana Paulita nana.
Kasla basol paikit day no saan akabaalan ti mangted iti tape kadag iti drivers. Awan basol yun, nana. Talaga laang kit di nga awanan panunot dagiti pada tayo a pasahero. Di da maawatan asaan nga agpapada ti estado ti biyag tayo. Hay, wen nga rod Naimbag ko nam ni Nana Paulita tada urayan na apaw iti anak na a profesional, iso akabaalan na ti mangted iti sobra. Da kayo ngay makitagtagad laeng. Oh, apaya kasta ti panagkitang kanyak, Meloday, No lumabas ka, ay kay lumabas ka laeng. Dakas ka di, Nana? Ay nawaw, bastos ka Anyat ilablaban mo, Dagiti pasaheros ngayon babain nyo, Nana. Anya? Amuyo, Nana. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? No kabaalan nyo ti mangted iti tip kadagiti drivers, aramiden nyo. Saan nyo apilitan dagiti talagang awanan? Naimbag kada kayo tada urayin nyo apawit. Dagiti kalugaran tayo nga makitagtagad laang. Ti panunutan tayo kumakat baybayadan dalat tamat ti plete da. Talaga laang adida kabaalan ti mangted iti sobra. Ay, di mo iramraman ti pawit amauawat ko, Panawan kayo, Nana. Adapay na patag-alakad ko. Bye! Ti awanan bain a babaeng? Pudno mo tinaibaga na bakit? May saka magbaldaw. Ay na bakit? Maawatam ko mga minti sitwasyon, ti pada tayo at tao. Dagiti na duma a drivers tupay, man nakaawat da. Kagorgora ka launay baldaw. Gumura ka kanyak, no gumura ka. Basta siyak, pagsaya atam ti ibagbagak-bagay. Agbalbaliw kan. Kas na ko na ni Melody, saan tayo agpapada iti estado ti panagbiag. Ay, nawaw! Iti panawan ti krisis, agkikinaawatan tayo kuma. Laglagi pan tayo asaan nga agpapada ti estado ti panagbiag tayo. Adda dagiti addaan, addamat dagiti awanan. No kabaalam ti mangted iti sobra, aramidam tapno makatulong ka. Ngam saan mo apilitan dagiti awanan, no saan da kabaalan nga aramidam tikas iti aramidam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.